khai tei rwkha do. Tei bo nangkhai chwng chesta khainai se chini BRF ni bwrwi ni group ni hati no nono teibo chubachu rwnai nwng aswk apatot gade baire twlangna nangkhai chwng teibo chubachu rwnai hinwi chwng chonglaijak do. Chwng teibo chonglainai nono tei bwswk je mansak chwng teibo chubanai. Chwng meeting khailai pino. Mokol nukmani amo kisa problem wng tongkha ano. One sided kisa kosom khe wng tongkha, one sided khe kisa kaham, aswk kaham khe nukya hwn sao. Hwnkhe plus nini tamo hwnna bokhorok bo khosai maya, mwsai maya, gwdna samani hwnwi sao ta. Hwnkhe khub somono internal injury tongkhana, boni karono omo tei hai problem nukjagwi tongo. Hai wngkha hwnkhe to nini internal injury kwrwi kha hwnkhe sadharanto chini mokolni je effect aro aswk wngya. Wngkha hwnkhe boni karono no ang khe borokno advice khaimani borok GB jora to thang phaikha. Thang phai phano serokom borok benefit wngliya ba. Mankha hwnkhe kisa phataro thang tei better treatment, better investigation bagwi twlang thangma kha hwnkhe tei chao hwnwi ma sanai tana. Hwnkhe sir, ang kaisa swngna muchungmani. GB thangwi si borok phirok phaijak ba tabuk apatot je chini Korbuk hospital o narwkmani aswk jora hamnai jat da hamya jat kisa sai khna rwkha. Korbuk o nini moti hai rogini treatment ni mo to nini kuno facility bo kwrwi. Ang borokno oro admission narwkha, borok nogo bo, bo mai bo chai maya. Wngkha khe ang bono kuno IV fluid saline rwui tei kisa bwsarok kwrak de kharwi mano, mane boni hemoglobin rok jate komiya. Bwsak durbol wngya twi khe aswk jora de khai mano hinwi aswk bagwi se ang bono bhorti khaio. But bini je treatment ni nangmani aboni bagwi ang bono oro bhorti khaimaya.